Seguro te ha pasado que se te cae un dado de 10 o un tornillo. Estos accesorios no pueden faltar en tu taller para que puedas rescatarlo. Extensiones imantadas flexibles de diferentes tamaños. Y también las hay con luz, ideales para alcanzar cualquier objeto en espacios oscuros. Y de mis favoritas están estas, que además de ser flexibles y contar con imán, también tienen garra. Y así como estas, también las hay con luz. Y para espacios muy reducidos existe este imán flexible ultra delgado. Y para más practicidad, estos imanes telescópicos de tipo pluma los podrás traer incluso en la bolsa de tu camisa. Y para ubicar mejor ese tornillo que no alcanzas, este espejo flexible es el ideal. También existe telescópico con luz. Etiqueta aquí abajo a tu amigo que todavía no puede rescatar su dado 10.